Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe, at was wiitz'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye b'iin ut kik'. Li hu Salmo, capítulo 75, jun chik reheb' li b'ich ut jun chik li loq'laj Salmo li nakatinb'oq ajwi' rilb'al chiru li kutan a'in. Neke'xye naq a'an jun li hu li ke'xb'icha sa' li hoonal chan naq li Qaawa' kixb'aanu jun li nimla sachb'a-ch'oolej naq kixsach ruheb' chi junwaakil eb' laj puub' re laj Senakerib, li naqataw resilal sa' li hu Segunda de Crónicas capítulo 32 ut Segunda de Reyes capítulo 19. Jo'ka'in nak'anjelak li Qaawa' Dios at was wiitz'in. Chi ink'a' naqak'e reetal laa'o, moko aajel ta ru junaq li puub' cho'q re. Nim lix wankilal. Kixsacheb' ru eb' lix teepaleb' laj puub' re laj Senakerib. Jo'ka'an ajwi' naq te'sache'q li ink'a' useb' xna'leb' chan li hu Apocalipsis capítulo 20. Sa' li hoonal a'an, li Qaawa' Dios wanq rik'ineb' lix tenamit ut maak'a' chik junaq li maa'usilal, maak'a' chik junaq li rahilal, maak'a'aq chik li taatoch'oqeb' re. Wank jun li na'leb' li naqawotz naab'alo sa'eb' li qakutan anaqwan. Ut a'an li xk'eb'al li xnimal li qaloq'al li qawankil laa'o jo' poyanam. K'oxla aawib' yal aajunes chaqeb' aawe. Aajel ru naq laa'at taara aawib' aajunes, ab'an li k'a'uxl a'in nakooxk'am chi xkanab'ankil li Qaawa' Yos chi ixb'ej. Yalaq qak'eq reetal naab'aleb' li k'a'uxl li yookeb' chi xyeeb'al yalaq chan ru anaqwan ajwi'. Qak'eq reetal li k'aru kixk'ul chaq li qawa' Friedrich. A'an naxye naq tento naq chixjunil li k'aru wank, wank cho'q qe, jo'kan naq qayalaq xsahil, xb'aan naq kik'uub'amank, kiyoob'tesiik cho'q qe. A'an li yo chi ile'k anaqwan. Ka'aj chik re re li junjunq li naxsik' ut ink'a' naqak'oxlaheb' li jun tasal. Qilaq chanru naq kolraqe'q li qawa' Friedrich, jun laj k'oxlanel chaq, moko jwal chaab'il ta naq kiraqe'k malaj kikamk li qawa'chin a'in. Sa' jun chik li aatin mare taqaye naq kikaano'k ru, kisach li xk'a'uxl chi junwaakil, ink'a' chik kixnaw k'oxlak. Sa' jun li hoonal naq a'an kixyal raj xkolb'al jun li kawaay li yoo chi rahob'tesiik xb'aan laj eechal re. Kixkut rib' sa' xb'een re raj xkolb'al ab'anan aran kimemo'. Maajunwa chik kiruhan chi k'oxlak moko kituqla ta chik ru li xjolom. A' yaal tana li k'aru yoo chi k'ulmank sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Najultikaak qe laa'o laj paab'anel naq wanq li qoyb'enihom. Ut ink'a' tqak'oxla naq xb'aan naq maajunwa taa'usaaq a ruuchich'och' a'in maak'a' li chaab'il maak'a' li us wank cho'q qe. Naqanaw naq moko jo'kan ta. Naq wank jun li ak' ruuchich'och' li naxyeechi'i li Qaawa' Dios cho'q aawe ut cho'q we. Moko ch'a'aj ta naq neke'sachk eb' li poyanam anaqwan sa' li k'a'uxl, sa' li xk'a'uxeb'. Naab'al li rahilal li nak'ulmank, jo' li xtz'eqtaanankileb' li ixq, sa' naab'aleb' li na'ajej li risinkileb' li xloq'al chi junwaakil jo' poyanam. Wank naab'al li na'leb' li yookeb' chi xb'aanunkil li poyanam anaqwan li ink'a' chik neke'xutaanak chi xk'utb'al, chi xyeeb'al ut chi xk'eeb'al chi nawe'k. Anaqwan, se'enb'ileb' aj chik li na'leb' a'in li xutaanal raj cho'q qe jo' poyanam. Jo'ka'in naq yo chi wulak sa' xraqik li qaruuchich'och' a'in. Numtajenaq li maa'usilal. Ab'anan cho'q aawe laa'at wank oyb'enink. Li Qaawa' naxyeechi'i jun ak' ruuchich'och', naxyeechi'i aawe li junelik yu'am li wank sa' aawuq' anaqwan ajwi' xk'ulb'al malaj xtz'eqtaanankil. Kanab' naq li Qaawa' Dios taak'anjelaq sa' laa waam, k'e lix na'aj, k'e lix hoonal ut k'e laa paab'aal rik'in. Sik' li Qaawa' Dios xb'aan naq toj wan li qahoonal. Taawulaq jun li hoonal naq us ta raj toosik'oq, us ta raj taaqaj, maab'ar chik tooruuq chixtawb'al li kolb'a-ib' taawulaq sa' xraqik ajwi'. Jo'kan naq a'an a'in laa hoonal ut li Qaawa' nakatxb'oq anaqwan ajwi'. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.